En anglais, pou di yon moun, man viwe yo. Men ki jan pou dil sa? I want to see you. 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 Ou bien kapab dil, I wanna see you. I wanna see you. I wanna see you. I wanna see you. Man viwe yo. En anglais, pou di yon moun, msonje yo anpil. Men ki jan pou dil sa? I miss you so much. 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 Msonje yo anpil. Ou manke m'anpil. I miss you so much. En anglais, pou di yon moun, man vi tande vwa ou. Men ki jan pou dil sa? I want to hear your voice. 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 Ou bien kapab dil, I wanna hear your voice. I wanna hear your voice. I wanna hear your voice. Man vi tande vwa ou. I want to hear your voice. Or I wanna hear your voice. En anglais, si wap di yon moun, mbaka sispan pansi ako. I can stop thinking about you. I can stop thinking about you. I can't stop thinking about you. I can't stop thinking about you. Mbaka sispan pansi ako. I can't stop thinking about you. Si wap di yon moun, mwen reme wapil. Men ki jan pou dil sa en anglais? I love you deeply. I love you deeply. I love you deeply. I love you deeply. Mwen reme wapil. I love you deeply. Si wap di yon moun, ou vle di tout bagay pou mwen. Men ki jan pou dil sa en anglais? You mean everything to me. You mean everything to me. You mean everything to me. Ou vle di tout bagay pou mwen. You mean everything to me. Si wap di yon moun, mbezwen ou nan vim. Men ki jan pou dil sa en anglais? I need you in my life. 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 Mbezwen ou nan vim. I need you in my life. Si wap di yon moun, msanti mkontan le mave ou. Men ki jan pou dil sa en anglais? I feel happy when I'm with you. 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 Msanti mkontan le mave ou. I feel happy when I'm with you. En anglais, si wap di yon moun, ou fe ke m kontan, ou fe ke m souri. Men ki jan pou dil sa? You make my heart smile. You make my heart smile. You
make my heart smile. Yeah, you make my heart smile. Ou fait que me content, ou fait que me souris. You make my heart smile. Si wap di yon moun, mou reve ou chak swa. Men ki jan pou dil sa an anglais. I dream about you every night. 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 Mou reve ou chak swa. I dream about you every night. Si wap di yon moun, mpa katan pou mkembe yo. Men ki jan pou dil sa an anglais. I can't wait to hold you. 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 Mpa katan pou mkembe yo. I can't wait to hold you. An anglais, si wap di yon moun, mwen vi pou. Men ki jan pou dil sa. I want to kiss you. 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 Mwen vi pou. Ou bien kapap di, I wanna kiss you. I wanna kiss you. An anglais, si wap di yon moun, ou se tout bagay pou mwen. Men ki jan pou dil sa. You are my everything. You are my everything. You are my everything. You are my everything. Ou se tout bagay pou mwen. You are my everything. Si wap di yon moun, kem si pou. Men ki jan pou dil sa an anglais. My heart belongs to you. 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 Kem si pou. My heart belongs to you. An anglais, si wap di yon moun, m senti ma sekirite ave yo. Men ki jan pou dil sa. I feel safe with you. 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 M senti ma sekirite ave yo. I feel safe with you. An anglais, si wap di yon moun, ou complete m. Men ki jan pou dil sa. You complete me. You complete me. You complete me. You complete me. Ou complete m. You complete me. Si wap di yon moun, mwen fou pou. Men ki jan pou dil sa an anglais. I'm crazy about you. I'm crazy about you. I'm crazy about you. I'm crazy about you. Mwen fou pou.
I'm crazy about you. En anglais, si wap di yon moun, ou pa ka imagine la vi san ou. E ki javou dil sa. I can't imagine life without you. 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 Ou pa ka imagine la vi san ou. I can't imagine life without you. Si wap di yon moun, mwen vle rete ave ou pou toutan. Men ki javou dil sa en anglais. I want to be with you forever. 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 Mwen vle rete ave ou pou toutan. I want to be with you forever. Ou bien ou kapab dil kon sa. I wanna be with you forever. I wanna be with you forever. Yeah, I wanna be with you forever. Si wap di yon moun, ou se soleil mwen. E ki javou dil sa en anglais. You are my sunshine. You are my sunshine. You are my sunshine. You are my sunshine. Ou se soleil mwen. You are my sunshine. En anglais, si wap di yon moun, ou fèm senti spesyal. Men ki javou dil sa. You make me feel special. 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 Ou fèm senti spesyal. You make me feel special. Si wap di yon moun, mwen reme sou yo. Men ki jan pou dil sa en anglais. I love your smile. I love your smile. I love your smile. I love your smile. Mwen reme sou yo. I love your smile. Si par exemple wap di moun sa, mwen reme vwa ou. Men ki jan pou dil sa en anglais. I love your voice. I love your voice. I love your voice. I love your voice. Mwen reme vwa ou. Yeah, I love your voice. En anglais, si wap di yon moun, ave ou ma panse la. Men ki jan pou dil sa. I'm thinking about you right now. I'm thinking about you right now. I'm thinking about you right now. Ave ma panse la. I'm thinking about you right now. Si wap di yon moun, mwen soif ou. E ki jan pou dil sa en anglais. I long for you. I long for you. I long for you. I long for you. Mwen soif ou. I long for you.
Si wap di yon moun, ou se kontatman mwen, men ki jan pou dil sa an anglais. You are my happiness. You are my happiness. You are my happiness. You are my happiness. Ou se kontatman mwen. You are my happiness. En anglais, si wap di yon moun, mwen reme lem ave yo. E ki jan pou dil sa. I love being with you. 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 Mwen reme lem ave yo. I love being with you. E si wap di moun sa, mwen sonje sou yo. E ki jan pou dil sa. I miss your smile. I miss your smile. I miss your smile. Mwen sonje sou yo. I miss your smile. Si par exemple, wap di moun sa, mwen vle pase tan ave yo. Men ki jan pou dil sa. I want to spend time with you. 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 Mwen vle pase tan ave yo. I want to spend time with you. Ou bien ou kapab dil kon sa tou. I want to spend time with you. I want to spend time with you. Yeah, I want to spend time with you. E si wap di moun sa, ou toujou nan tet mwen, jis dil li kon sa. You are always on my mind. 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 Ou toujou nan tet mwen. You are always on my mind. Si konya wap di moun sa ti mi chanse pou mgen yo. Jis di li kon sa. I feel lucky to have you. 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 Mwen sa ti mi chanse gen yo pou mgen yo. I feel lucky to have you. E si wap di moun sa, mwen reme ou plis chak jo. Jis di li kon sa an anglais. I love you more every day. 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 Mwen reme ou plis chak jo. I love you more every day. En anglais, si wap di yon moun, ou se ke mwen. You are my heart. You are my heart. You are my heart. You are my heart. Ou se ke mwen. You are my heart. Imagine padan wap pale ak moun sa, epi ou dil, man vi kole ave yo. E ki jan pou dil sa an anglais. I want to cuddle with you. I want to cuddle with you. I
want to cuddle with you. I want to cuddle with you. Envie couler avec vous. I want to cuddle with you. Ou bien, ou capable dire, I want to cuddle with you. Yeah, I want to cuddle with you. En anglais, si vous dites au monde, moi besoin l'amour. Juste dire ça comme ça. I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. Moi besoin l'amour. I need your love. Si vous dites moun ça, moi d'amour. Mais que j'avoue dire ça en anglais. I'm in love with you. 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 Moi d'amour. I'm in love with you. And si wap di moun sa, mwen vle ou pi prem. Just di sa kon sa en anglais. I want you close to me. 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 Mwen vle ou pi prem. I want you close to me. Si wap di moun sa, ou fe la vi bel. Men ki jan pou dil sa en anglais. You make my life beautiful. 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 Ou fe la vi bel. You make my life beautiful. Si wap di moun sa, mwen ba ou an pil vale. Men ki jan pou dil sa en anglais. I treasure you. I treasure you. I treasure you. I treasure you. Mwen ba ou an pil vale. I treasure you. Si wap di moun sa, mwen reme jan ou gade m nan. Men ki jan pou dil sa en anglais. I love the way you look at me. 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 Mwen reme jan ou gade m nan. I love the way you look at me. E si wap di moun sa, mwen pa jan bouke akou. Men ki jan pou dil sa en anglais. I can't get enough of you. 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 Mwen pa jan bouke akou. I can't get enough of you. En anglais, si wap di yon moun, ou se moun mwen. Just dil sa kon sa. You are my world. You are my world. You are my world. You are my world. Ou se moun mwen.
You are my world. Si wap di yon moun, mwen se pou ou pou toutan. Jis di sa kon sa an Anglè. I'm yours forever. I'm yours forever. I'm yours forever. Mwen se pou ou pou toutan. I'm yours forever. E si wap di moun sa, mwen reme yon ak tout kem. Jis di sa kon sa an Anglè. I love you with all my heart. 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 Mwen reme yon ak tout kem. I love you with all my heart. Si wap di moun sa, mwen sonje yo chak sekonde. Jis dil sa kon sa an Anglè. I miss you every second. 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 Mwen sonje yo chak sekonde. I miss you every second. Si wap di moun sa, ou se lan mou mwen, men ki jan pou dil sa an Anglè. You are my love. You are my love. You are my love. You are my love. An Anglè, si wap di yon moun, mwen vle feke ou kontan. Men ki jan pou dil sa. I want to make you happy. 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 Mwen vle feke ou kontan. I want to make you happy. Si wap di yon moun, mwen beni paske m gen yon. Men ki jan pou dil sa. I feel blessed to have you. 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 Mwen beni paske m gen yon. I feel blessed to have you. E si wap di moun sa, mba ka sispan reme yo. Jis dil sa kon sa an Anglè. I can't stop loving you. I can't stop loving you. I can't stop loving you. Mba ka sispan reme yo. I can't stop loving you. An Anglè, si wap di yon moun, mwen vle pataje la vi makou. Men ki jan pou dil sa. I want to share my life with you. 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 Mwen vle pataje la vi makou. I want to share my life with you. Si wap di yon moun, ou si rev mwen ki realize. Men ki jan pou dil sa an Anglè. You are my dream come true. You are my dream come true. You are my dream come true. You are my dream come true.
Ou se rêve mwen ki realize. You are my dream come true. Si wap di yon moun, mwen reme yon san limit. Men ki jan pou dil sa an Anglè. I love you endlessly. I love you endlessly. I love you endlessly. I love you endlessly. Mwen reme yon san limit. I love you endlessly. Pou di yon moun, ou ma ki pil. Men ki jan pou dil sa an Anglè. I miss you badly. I miss you badly. I miss you badly. I miss you badly. Ou ma ki pil. I miss you badly. E si wap di moun sa, mwen vle pou kote yo. Men ki jan pou dil sa an Anglè. I want to be by your side. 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 Mwen vle pou kote yo. I want to be by your side. Ou bien ou kapab dil kon sa tou. I wanna be by your side. I wanna be by your side. Yeah, I wanna be by your side. An Anglè, si wap di yon moun, ou se moun mwen pi reme. Jis dil sa kon sa. You are my favorite person. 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 Ou se moun mwen pi reme. You are my favorite person. E si wap di moun sa, mwen toujou la pou, men ki jan pou dil sa an Anglè. I'm always here for you. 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 Mwen toujou la pou. I'm always here for you. Si wap di yon moun, man vi ken be men. Men ki jan pou dil sa an Anglè. I want to hold your hand. I want to hold your hand. Man vi ken be men. I want to hold your hand. I want to hold your hand. Man vi ken be men. I want to hold your hand. An Anglè, si wap di yon moun, mwen reme zyo. Men ki jan pou dil sa. I love your eyes. I love your eyes. I love your eyes. I love your eyes. Mwen reme zyo. I love your eyes. An Anglè, si wap di yon moun, ou se batman kem. Men ki jan pou dil sa. You are my heartbeat. You are my heartbeat. You are my heartbeat. Ou se batman kem. You are my heartbeat. You are my heartbeat.
An Anglè, pou di yon moun, ou gen an pil vale pou mwen. Men ki jan pou dil sa? You are so precious to me. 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 Ou gen an pil vale pou mwen. You are so precious to me. An Anglè, pou di yon moun, mwen eme pase tan ave yo. Men ki jan pou dil sa? I love spending time with you. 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 Mwen eme pase tan ave yo. I love spending time with you. Si wap di yon moun, ou si la pem, men ki jan pou dil sa an Anglè? You are my peace. You are my peace. You are my peace. You are my peace. Ou se la pem. An Anglè, si wap di yon moun, mwen vle ou nan boam, men ki jan pou dil sa? I want you in my arms. I want you in my arms. I want you in my arms. Mwen vle ou nan boam. I want you in my arms. Si wap di moun sa, mwen sonje prezans sou. Men ki jan pou dil sa an Anglè? I miss your presence. I miss your presence. I miss your presence. I miss your presence. Mwen sonje prezans sou. I miss your presence. An Anglè, si wap di yon moun, mwen reme yon plis pase parol ka di. Men ki jan pou dil sa? I love you more than words can say. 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 Mwen reme yon plis pase parol ka di. I love you more than words can say. Si wap di moun sa, mwen vle bati yon avni akou. Men ki jan pou dil sa an Anglè? I want to build a future with you. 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 Mwen vle bati yon avni akou. I want to build a future with you. Si wap di yon moun, ou fe kem bat pi vit. Men ki jan pou dil sa an Anglè? You make my heart beat faster. You make my heart beat faster. You make my heart beat faster. You make my heart beat faster.
ou fait qu'elle me batte plus vite. You make my heart beat faster. En anglais, si vous dites on, moi songe au chaque jour. Et que j'en vous dire ça. I miss you every day. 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 Moi songe au chaque jour. I miss you every day. Si vous dites un monde, ma vie garde au nager. Et que j'en vous dire ça en anglais. I want to look into your eyes. I want to look into your eyes. I want to look into your eyes. Si vous dites mon ça, moi mais j'en veux même non. Mais que j'en vous dire ça en anglais. I love the way you love me. I love the way you love me. I love the way you love me. I love the way that you love me. Moi aime façon, ouais même non. Et si vous dites mon ça, moi aime au plus passé hier. Mais que j'en vous dire ça. I love you more than yesterday. I love you more than yesterday. I love you more than yesterday. Moi aime au plus passé hier. I love you more than yesterday. En anglais, si vous dites un monde, moi senti complet avec vous. Mais que j'en peux dire ça. I feel complete with you. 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 Moi senti complet avec vous. I feel complete with you. Si vous dites un monde, moi songe beau yo. Mais que j'en peux dire ça en anglais. I miss your kisses. Yeah, babe. I miss your kisses. I miss your kisses. Moi songe beau yo. I miss your kisses. Et si vous assurez mon ça pour dire, moi je veux pour tout le temps. Mais que j'en peux dire ça en anglais. I want you forever. I want you forever. I want you forever. I want you forever. Moi je veux pour tout le temps. En anglais, mais que j'en peux dire ça. Par exemple, moi je veux William, non moins. I want to hear you say my name. I want to hear you say my name. I want to hear you say my name. Yeah, I want
to hear you say my name. Ou imagine, pendant que vous pouvez séparer ensemble avec monde ça, soit pour le conduire pour dire, you know, pas qu'attendre pour moi encore. Mais que j'en pour dire ça en anglais. I can't wait to see you again. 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 Pas qu'attendre pour moi encore. I can't wait to see you again. Et si vous avez dit ça, par exemple, moi aimé c'est pour mieux. Et j'en peux dire ça en anglais. I love being yours. I love being yours. I love being yours. I love being yours. Moi aimé c'est pour mieux. En anglais, si vous avez dit un monde, on a besoin d'amour chaque jour. Mais que j'en peux dire ça. I need your love every day. I need your love every day. I need your love every day. I live. En anglais, vous dites, moi songe au plus passé au connaît. Mais qui j'en capable de dire ça? I miss you more than you know. I miss you more than you know. I miss you more you know. I miss you more than you know. Moi songe au plus passé au connaît. I miss you more than you know. Et si qu'on y a dit ça, ou c'est désir moi. Mais que j'ai pas dire ça en anglais. You are my heart's desire. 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 Ou c'est désir moi. Et si vous dit ça, m'a toujours aimé. Mais que j'en peux dire ça. I will always love you. I will always love you. M'a toujours aimé. I will love you. M'a toujours aimé. I will always love you. En anglais, si vous dit un monde, m'pas ka cacher sentiment encore. Mais que j'en peux dire ça. I can't hide my feelings anymore. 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 M'pas ka cacher sentiment encore. I can't hide my feelings anymore. En anglais, si vous dit un monde, moi senti me content de me parler avec vous. Mais que j'en peux dire ça. I feel happy when I talk to you. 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 En anglais, si vous dit un monde, moi je le fais au sourire chaque jour. Mais que j'en peux dire ça.
I want to make you smile every day. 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 Moi vle fè ou souri chaque jour. I want to make you smile every day. E si wap di moun sa, moi vle grandi akou. Men ki jan pou dil sa en anglais? I want to grow with you. I want to grow with you. I want to grow with you. En anglais, si wap di yon moun, mwen santi m konekte akou. Men ki jan pou dil sa? I feel connected to you. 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 Mwen santi m konekte akou. I feel connected to you. E si wap di moun sa, mwen pa vle pe di yo. Men ki jan pou dil sa en anglais? I don't want to lose you. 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 Mwen pa vle pe di yo. I don't want to lose you. Pou di yon moun, mwen vle ba ou kem. Men ki jan pou dil sa en anglais? I want to give you my heart. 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 Mwen vle ba ou kem. I want to give you my heart. E si wap di yon moun, mwen vle moun nou. Mwen vle patene ou. Men ki jan pou dil sa en anglais? I want to be your partner. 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 Mwen vle moun nou. I want to be your partner. E pou di moun sa, mwen santi ma sekirite ave ou. Men ki jan pou dil sa en anglais? I feel safe with you. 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 Pou di moun sa, mwen eme jan ou ye. Men ki jan pou dil sa en anglais? I love the way you are. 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 Mwen eme fason jan ou ye. I love the way you are. E pou di moun sa, mpa vle oken lot moun ki ou. Men ki jan pou dil sa en anglais? I don't want anyone else but you. I don't want anyone else but you. I don't want anyone else but you. Mwen pa vle oken lot moun ki ou. I don't want anyone else but you. En anglais, si wap di yon moun, ou se moun mwen tap tan nan, men ki jan pou dil sa? You are the one I've been waiting for. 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 Ou se moun mwen tap tan nan? You are the one I've been waiting for.
Imagino, moun sa gen tan pou, epi ou dil, mwen vle nou komanse yon bagay reyel. Men ki jan pou dil sa en anglais? I want us to start something real. I want us to start something real. I want us to start something real. E si wap di moun sa, se kem ki chwazi yo. Men ki jan pou dil sa en anglais? My heart chooses you. My heart chooses you. My heart chooses you. My heart chooses you. E si wap di moun sa, ou fem kwen nan l'amou anko. Men ki jan pou dil sa en anglais? You make me believe in love again. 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 Ou fem kwen nan l'amou anko. You make me believe in love again. En anglais, si wap di yon moun, lem bo kote yo, sa fem kontan. Men ki jan pou dil sa? Being around you makes me happy. Being around you makes me happy. Being around you makes me happy. Lem bo kote yo, sa fe kem kontan. Ou bien sa fem kontan. Being around you makes me happy. E si wap di moun sa, mwen sentimen pe lem pale ave yo. Men ki jan pou dil sa? I feel peaceful when I talk to you. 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 Mwen sentimen pe lem pale ave yo. I feel peaceful when I talk to you. E si wap di moun sa, mwen ta reme konen yon plis toujou. Men ki jan pou dil sa en anglais? I would love to know you even more. I would love to know you even more. I would love to know you even more. Mwen ta reme konen yon plis toujou. I would love to know you even more. Pou di moun sa, mwen senti ma lez ave yo. Men ki jan pou di sa en anglais? I feel comfortable with you. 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 Mwen senti ma lez ave yo. I feel comfortable with you. Pou di yon moun, mwen reme gentillesse ou. Men ki jan pou dil sa en anglais? I love your kindness. I love your kindness. I love your kindness. I love your kindness. Mwen reme gentillesse ou. I love your kindness. E si wap di moun sa, ou pote kalm nan vim. Men ki jan pou dil sa en anglais? You bring calm to my life. You bring calm to my life. You bring calm to my life. Ou pote kalm nan vim. You bring calm to my life. E pou di moun sa, ou important pou mwen. Men ki jan pou dil sa en anglais? You are important to me.
You are important to me. You are important to me. Ou important pour moi. You are important to me. Et si wap di moun sa, mwen senti man sécurité lèm pataje pensée mako. Mais ki jan vou dil sa en anglais? I feel safe sharing my thoughts with you. I feel safe sharing my thoughts with you. I feel safe sharing my thoughts with you. Merci à ou même qui t'a appris avec nous. Si que vous aimez vidéo ça, partagez li, quittez un like sur li. Ça c'est une façon que vous capable supporter travail là. Et pas oublier di nous dans commentaire qui sont à aimer nous pour te plus leçons sur les pots. N'a croiser très bientôt dans prochaine vidéo. Ou même qui t'a aimé parler anglais bien avec un bon accent, moi-même teacher Rollins nous préparer 5 livres anglais pour. Premier livre là, c'est un livre grammaire. Là-dedans, il commence dans alphabet, salutation et un pile d'autres bagages qui ont rapport avec grammaire. Deuxième livre là, c'est suite avec premier livre là. Là-dedans, nous apprenons tout le temps verbio dans quel que soit temps qui est lié. Et troisième livre là lui-même, c'est un livre méthode de prononciation. Livre ça, on obtient toute méthode qui peut aider prononcer quel que soit mot qui est lié ainsi qui ou pas qu'à lire. Eh bien livre ça, c'est un guide pour capable lire. Et quatrième livre là lui-même, c'est un livre phonétique. Donc là-dedans, nous bail tout symbole, tout son qui existait dans la langue anglaise, qui gens qui pour entendre ou qui gens qui pour comprendre yo. Et dernier livre là qui c'est un livre expression. Là-dedans, nous mettons expression yo normal et avancé. Ça veut dire qui gens qui est capable de dire dans niveau normal et dans niveau avancé. Et nous mettons en pile abréviation côté que monde qu'on utilise les a écrit ou bien tout les a parlé. Donc nous tout détail yo by prononciation. Livre expression lui-même li avec tout audio. Livre ça yo ou même qui t'a remis gain yo, ou j'ai un lien qui dans commentaire ou bien dans la description page nous. Allez sur website nous qui c'est Yes Your Learning School. Donc laisse ça ou capable placer des livres que vous besoin yo. Ou bien tout si c'est Haïti que vous êtes, ou capable contacter nous sur WhatsApp 48 78 17 76 pour plus d'informations.